한밤먹대다 미래기 밍셀 이톱 세네라 시게 마이가이기 마야무 비가시 MBS네 이꼭 노나 타람 녹시리 마양기 마폼도 구도올 땀세나 바기다 막다 야이다 마하이리 바와리야시기 ક્ષેત્ર કોમરામાં થોઈ શુવસ્યનો બધો પોદનો લાક્ષરી 와리야 시카리 오이락 바카리 토락 바하이버도 혹시 마얌푸나 타미너라가 강미너라 시도 노밋 홈니기 마뚱니 아육 옌다 앙한 바다니 샤나톰비 마샤카이나 마샤크나 ngaura비니 마하가도 ngarang na halamati makungi kunja laikai mioi singna krik krik inaraga leibadagi mahak asomda setpa ngamlamdi midangi matamdadi setpa yabanati sanupa sibu amuk ananauna halak haningbagi mayaina papala somna numidang setlurabadi mahak oina mathwai tharga tokani mahak mathwai tharabadi masani pa amuk hanna halak hanbasung ngamlaroi khandana mahak numidang di setpa ngamlamdi adubu ngasi ayuk enda angan basidadi kolgi kunja amadi laikai miyoy amata mahaki manakta sangak na lakladrabada magtan sanare khalladuna magi thumok asauba madu makakpaire hairaga mirak narak yenge hairaga tuminna patki lambi taba somda kumaklami tasenga magi maraiba khaigadra kanasu thengnaramdi sumak patpalgi maikai tamna satkiram nakalamorom na nakamdauri ayuk yenda angan basida mamay mako kang dakay amay batolengi likul tiba yaba tirak labado hauksi kaktada jumtang singoy ngangoy ba singlaya sina amay batolenga tengnaram tolena singi singyola duda masapiwa matam sana kongraysa na pamle hairaga mamisien uisalay mit halaga yeng laribado uraredo Laisel mong pai marakta pai dun lak lariba jumtang singoy ngangoy ba singlay dun tangnaban kupta tolengi manaktam na pai tharaklami haugsik pau ba amay ba tolen moit panglakti kaya da pukning sang na maha koyum lami thal lariba no tolen na haugsik iyeng lariba si fatraba tinulay mo singa dun miram lengi kamting mafamadubu kudumsan silakliba dun ni mak na iyeng galay riba jumtang singoy ngangoy ba singlay sina amay ba tolen bu haurari miram lena sige ngapi sendi na bagida magtaybang semiwa mapumahag na langulang dahil ahuri hairaga miram lena sida lak lariba amay ba tolen nanay to larabas yung tang singoy ngangoy ba singlay ay na punem jarido amay ba tolen mamit patlaw na pangturik ng sasur siyang holi may tuwang ito tang na bumikupta singlay ito umaktada mo'y minok ang matamlay nung sira ba singlay iba daw kabro mahak na Nahakpo taybang mirol tukan biduna hausikti taybang mirol mayek siyang asukang bangang bangamlari. Nahak na ay may kaitam na lakpadi kari pungwen pauminan ng mulay bagay singlayo. Tulen mokfit tauragan ni hanglari ba. Singlayo duna. Amay ba tolen nanay to labakay na. Laksya badi amay ba tolen gimating kajik ta oira ba supang mangang wadra kanra laksya bani. Mapugin lang o lang dahil laura ba taybang siyempre ba mapumahag ni haiduna ay koy singlay sing di kanjari ba amay ba tolen nanay ay bu tawdararo nanay inam takatong liya hayraga nanay bu lamjing bihiraro amay ba tolen na sa pining ba may kayo tutang takpiw mit na kupada nanay na pusya gito tolen tap na hawalay kongrasya na pamlamadagi nong sabo singlay gihik ngam tang sumtang singoy ngangoy ba singlay kaya nangayara ba ngasigi na mitasi singlay na koy singlay rihay na ayigi tamoy da saktok sa bangupui yengu miram lengi kam tengla ba mayram masyomdani miram le na si haugsik turado na mga lakadawri loyhad lakadawri mafamdu dalay ba miyoy sa kanglup adugasyo amanga tatukan do na koy tan talara do na layredo masibu Aina ngaktok sentok hauda batarabadi may kaya somdagi hauraga miram lensi sisilak pa hauragan makudomedo tillaga miram lengi kamting may kaya somla taklariban jumtang singoy ngangoy ba singlay sukhang laraduna amay ba tolen bu manam takta tongkat piraro hay na nonjana hay serak padigi tolen tangna umikopta sumtang singoy ngangoy bagi manam takta tong nongodola tiya pak na paikat
누가 미람렌기 감탱가 마마품마두기 마이가 이담키라미 아쇼음드나 미오이자 콜싱아도 마코이기 마콜라두나 따다 마마품 티락바다 nga랑드기 마파마시 팡라라두나 마코이 누아이나 마파마시도 콘다 레이타라가니 사두나 마코이기 레이나나바 융가이 심사나바 마파마시다 팡바 우와가야 야리 하이라가 호나자라미 Wang Shaura Mioi Kang Ngak the Oirabanina, Miram Lingi Mafamashida, Nungshanaga Kaya Naraga Sava, Asang Amanatana Talama Famashida Lakpada, Makoyamata Masada Suhainaramdi. Hana Mama Pungai Makoi Mio Jakanuki, Amukta Fawa Tumlam Nabadasu, Handaki Mio Ibagum Tumba Hora Rabani Makoish. Makoi Miangi Lusing Purel Oiba, Ning Tauriel Duna. Inaisa. Mafamashidi kayagi matik nungai kraba manai singa de suktok nari ining tawon tok na bu sakre da mafamashi kadai digi nungai bano ha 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 adu budi karadi kinabata banidana ai khoi di matam supada ising sai bidugi manak ta lairak padina aing ba adumak mayuk na bata bani aduga mafamashida di adugu motti karai digi manau haibadi yaraga nigri na khoi kana kana lai Ining tau nanay ay laysari kari takpi gadaba. Nakoy sing urabra ni piangang sing tu soli ba singa sinalay na ba yung kay duha na to na magsararo. Duga ni paay koy giti pang na ba numisimong karan ni yana ba sila si. Paganido ining tau. Shumna hay na ngay da lamda layba lam sagol mayam hekta ma hay na makoy na layri ba sige may kay tam na nongpok may kaya shum nagi yang na tawag silak lami makoy sing do chap lepi yay tam gilang walang dahil laura galag ibra hay na ado nati ta siyang na mafam masyum na siyan silak liba sagol singa sidi lam nagtalayba sa kay na tanarak padagi dyan silak pan Makoy miyamo do ning tona masiyama telengano inairo siya ay koy masiling ba yaba matam nati masilengano wa masi fong nangang nagano tumin na lay nagadabani hay na makoy sapting ting na tumin lamda lay ba lam sagol makhala sini wang siyaw kraba sagol makhalaman madudagi kudakta ning tawa sinaw kalamalaklar Masigi sagol singa separi hairaga ay koigi sina na yaraga daba yumda pasyama oino ontok pa yaga dawaina adabu mamang sida ay koi na tatluro ba di pungshoy shoyri ay koigi may kaya sila laga satki ba do ngairaga mamay tangaw singa dun ingit piraga ay koi na faw ba hay ba dun hay kibaga tawaga sagol sing do makoy na lep ba do gi mafam may kay tam na loy na magsensin darak Nipa nipi sing pamana famba lepa masi da lengna lainari makoy marak asi pauna sago kaya amasin kribani uri makoy matung adomda kago kaya madi kailil kay jaw kaya na hek kayo magata narak libado adu jaw shang miyoy ja kang lupsi ubada sa kay singa da loy na magsinak matudig ning tawodun nakoy kana lay sago singa siya ay koy gi kuniya sa oy na magida mata paurasi haydan makoy kudakta makutta law tharaba thorili sang makoy ni hek sisinaba madu paire hayga lag tan langlaga sagola dogi mangak samda loksin ma yaw yamna hayna angako fangba ma hayamani sagol dogi sili ba makong do yoksin ma yaw tawraga makoy lag tan yan masado khara makai Mafang kara sang na sing ba suyawi kara mapangol songba kungpam siyata ba ni pa karadi aduga kara maghaidi tap paraga sagol tara mga mukti makoy na pahuri asing tingam na ba sagol sing na tuti loy na mag-ufama sidagi makoy na taway kanda bira bagum siyan krabani sagol sing si pangsabada harang wagipan kay laykidri makoy di makoy na kway digi lumuna kanjaba pak na su pangbangam na daba adugum na ba sagol naman Tap hanari hayraga sagol singa do miyoy sing na mapangol kan behen manina masiling no laklaga thamli makoy ning tawpurel oy riba na kaya adalay magpara na ba ima na pukpadigi asum na sagol marangkay na lag su udri sagol ang mafaw yam na tang na ikoy di ujerak pani adubong nga si sagon tara mga ikoy kangup na fabangam laraba na koy tani ay ginung sida ba inayro siya lamdalay ba lamsan lamgi iroy fabagum na nakoy gi tawrili sang lakando langli hayraga pabasimo ay gitamoy sina pihin balay tri
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯈꯜꯍꯜꯂꯒ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯃꯥꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯅꯤꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯐꯕꯨ ꯆꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯂꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯃꯅꯤꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯧꯁꯤꯟꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯐꯛ ꯐꯛꯁꯤꯟ ꯏꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯐꯪꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯒꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯥꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯇꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯐꯪꯖꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯏꯔꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯁꯤꯡꯑꯣꯏ ꯉꯥꯡꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯥꯍꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯁꯤꯡꯑꯣꯏ ꯉꯥꯡꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯇꯥꯔꯣ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯁꯤꯡꯑꯣꯏ ꯉꯥꯡꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯦꯜꯂꯕ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯃ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕ? ꯁꯨꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯐꯨꯟ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯐꯨꯡꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯗ ꯆꯥꯔ ꯂꯩꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ? ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯊꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯖꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ 3 ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ 5 ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯉꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯔꯣꯜꯒ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯡꯅꯒ ꯌꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯟꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ, ꯇꯣꯝꯄꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯃꯥꯏ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯁꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯟꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡ ꯁꯩꯖꯤꯟꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯇꯛ ꯇꯞꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ
ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ? ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯗꯥꯅꯧꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯆꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯖꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯈꯣꯡ ꯂꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ, ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ, ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯨꯒ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯁꯦꯜꯂꯒ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯆꯤꯡꯑꯣꯏ ꯉꯥꯡꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯟꯖꯔꯨꯔꯒ ꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯀꯥꯝꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯏꯁꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫
Yengu urabra ising saibi asidagi taragliba ising singasida leng sitlaba muri raba maung matau kaya yauribasi masi fatraba tinu laimu ngaktani. Ising asisu hu olarabani makoy miyam tinkrabani. Makoy ising asiu shumtokpa natrabadi hatokpa natragana makoygi manpamda halankiba natraba tarabadi aikoyna isingse thengluba yakiroi. Adudi amaiba tolen nanay ay kari mateng panglaga masibu ngamgadaba nanay ingona takpiro thawai tharabasi pumnamak sibu phagani hairabadi nanay ay pangjaragi. Amaiba tolena nong saba singlai ki hek ngamtang oiribani haibada matik excited ko sumthang singoi ngangoibana haksi natik na thawna nong saba singlai di tadi na hakso dubu masira na hakna pangwa ngamgadaba mateng kari sulaiti. Yengu urabra mafam asida lairariba sauraba lunghukum na masaraga lairamlibasi masi mamangi matamda makhoina yaitamagi sagol adugo faraga thamningai oina maisau mahak mangla thaudaduna sankiba adugumlaba yotki lunghup amani. Masigi lunghup asibu sarriba yotchai maru sibu pakle hairaga masina lerung tenjai sana mafam asidagi lerung ten mahakpu liri tengna kaukigedabani surung asigi maikai tamna madolda mai haumakai. Lerung tenjai sina yaukiba tarabadi sungshoyunu surung asi mayu airakani madudagi maisau ahum asi horaklagani asau parainaduna mahoine ek horakpaga tengnu laimu fataba sing asi thengnaraduna tengnu laimu sing tumba soiroi. Tamthiraba maisau ahumgi makhoi matik miyai kayamu yamna kanbagi haibado ngasi aina sangyengadoribani. Amaiba tolen haibiribasibu thintaragano nayadagi maibuladu kamna masigi yotki sau sanglaba lungki maung malabasibu yochai maru singasibu loinamak phakairo karamakai ugi saruk yauriba sing masidi tumna maital olaga saksya krasen yotka ugana semkiban yotki lairon ugi lairol khaiduna lungukum labasi khudakta sumthang singoi ngangoiba mayadagi kamlakliba maibulladuna pulak mafam aduda tharabada yochai maru singado kreng haiduna laimai tu tharakla madudagi amaiba tolen khudak asida seraklaga lirung ten saba yaba karigomba possa khara thirak ore karisu mafam asida lirung tel saba yaba posakti. Madudagi amaiba tolena mafam asida ningthaugi famba lang lairiba sauriba sibu makhut kutum aduna thaban dam haiduna ningthau phambala du pungsai. Ningthau phambalgi nga thanaba parenga duda lerung tenjai maung haklaga phachna lina kolaga saram libado madu urakpadagini phambala sibu mahakna thugai ribasi laitiengo oina haplum libado li asyangna makki oina saraga lairibad tolena khangbadagi adubu tap launa paire hairaga mapa sana mahakna thamkre du liri asina karina oigani duna sum khalakpada ore chum thang singoi ngangoiba singlai asigi matu mamal kaya sangna hauribado chum thang singoi ngangoiba gi mafamdagi matu tugup kaya mahakna amaiba tolena nisarami matu tugup kan thorakpadagi chum thang singoi ngangoiba laimaira tariba singadubu amaiba tolena khunkhatlai hairaga matik mayai kallaba singlai gi matu tugup singado mathang kisi thana loinamak samnare hairaga langla leri mahakpu sebli ningthaugi phambalda lerung tenjaigum laitem hapliba sanagi phambaludagi lauthorakpa ligi lerung aduda sumthang singoi ngangoibagi madudagi sakiba liri adu tap launa kola kisi phat thakibani mamai makokado madudagi khudakta makhutta karesu tenjayamata yauduna phang launa kapada thak nikpa uba khonjela makhakthoi madu tabada amaiba tolen nukmi taw madudagi mahakna long manglaba sarangdudagi thorakpa yoti maru singado mahakna tap pai do maki khudai khwangset matik meyai lairabado madubu tangkhai tana segaire hairega lirung tenjai sagadoriba tenjai ahumda matola dada mahakna kire matum tasin mahakna liri yadu single hairega sumthang singoi ngangoiba singla ide ingit amakak piki
ꯒꯤꯠ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯨꯝꯊꯥꯡꯁꯤꯡ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯔꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯎꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝ ꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯨꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯗꯥꯋꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯨꯔ ꯍꯣꯅ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯒꯨꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯔꯤꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯎꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩ ꯏꯠꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦꯠ ꯃꯁꯦꯠ ꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯣꯝꯂꯔꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗ ꯊꯦꯡꯂꯨ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯕꯥꯅꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯒ꯭ꯔꯪ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯆꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯃꯔꯨ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯏꯜꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯪ ꯎꯔꯪ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯥꯗꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯨꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯟꯇꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯊꯥꯡꯂ ꯃꯩꯀꯨꯞꯇ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩꯅ ꯎꯔꯪ ꯎꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯄꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯤꯠ ꯐꯥꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯨꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯅ ꯎꯔꯪ ꯎꯔꯪ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯅꯤꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯅꯉꯥꯏ ꯄꯩꯉ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯥꯔꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯞꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯪ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯖꯔ ꯂꯥꯛꯆꯤꯜ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯀꯛꯂꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯤꯕ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯁꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ
mioi sha khulgi anoba khullama tariba mafam adu fauta bani makhoi masa thak thaknik bani makhoi lusin baduna suning thawduna shi khangli maisau ohum yakai khri haibadu maklak i madu mahak na khanglak pami kupta amai batolena urabra sum thang singoi ngangoi ba maisau ohum si kaya gi matik tamthi gi haibadu nang namit mang urabra koyum lai faw makhoi gi mamang da faina tu na le pangam loi tamthi khaba maisau miram lena sida kham theng na warak laba matam na makhoi na saphong lak na bagi damakta nongsu mai kaya sumda sembi bang mapu mahak na sathu banduna thamkiban makhoi se taibang mioi ba sunati mioi ja hairi ba kanglup adugi khwai dagi matik mayai lairaba maisau ohum kari haiba mai ba tolen haina maya ka khayeng Sumna maisau ohum asina asaw pare na rakla makhata na phathau da batara badi miram len na sida fatra batti nu lai mu singadu lairam laga mangan takhan badagi he nai mang taglak lagani haidana amai ba tolen mahak thorak lai chum thang singoi ngangoi ba singlai su tolen gi matung kirum inarak lai tolen lairai mapala du te lep le hairega asaw na khama ngamdana malang bal de yen khatlaga laurari ba maisau ohum du bu khamai matik mayai lairaba miram lena sigidi lambana ningai laitraba koyum laiga pangak oirariba he maisau ahumwo sumna amai ba tolengi khonjel tarakpada lauramadu chap lep amai ba tolengi mai kai tamna mamit samai mamit ag khutchan hekta khani yengpa tolengi manakta sum paisel amai ba tolen sun nokmi makhoi di yengai makhoi na su tolen gi sakam masi muna yenga naksila ka matam da khangli tolen gi matik mayai kayamuk yamna laibagi karama mioi no haibado khoyum lai pu ni haibado khangli madudagi maisau ohum amai ba tolen da makhut lona nolakli amai ba tolen khoyum lai gam pangkak oiraba sahili sing kaya pun sirak laba layoiraba maisau ohum gi mafamda to laba mai ba tolen ikaw no nagkurum ni Sari. Amay ba talen? Nahag, mafamo sida, kamdaw na. Amay ba talen? Nahag na ra, ay koy mo, haurari ba siya? May siya umano suhay. Amay ba talen, miram len na sibo, kari na soy kigatagi kalay kang naniyang sinbiri ba, miram len, layram len, yayram len, Taibang len, mitung len, yawa len, pum na magpusungag sili ba mahay bato len. Nahagtabo masing tingam draba taibang pal kaya bo susya na mga amba taibang semi ba mapu mahakilang walang day ni haiba. Ay ko'y kangsay. Nanay ay ko'y bo, haudok pibagi maramsu, hausik tiwakal tasay. Mahay bato len, nukmi na. Koyum laiga pangkak oira ba sahili sing kaya pun sirim may sa to laba ay na haudok sa bagi maram kang labanina asaw paray na ribado taptabiro do miram lena sina mang taglaglaga ba matamda na koy na sapong bito na kanbira redo nga sidi ay itik yay mag na lambana ba ngamdra ba tinufatabay mo fatabamayam na koy mitki at hawag lamahang na pang mga hausik tum nagsikret tum na uton kri Adubo to laba ay nakarigo mamatang hanggat sari. Hay biyo mga ibatorin. Makoy o magmatang hay narapan. Iyeng biyo matik mayay layra ba may sohom. Taibang siyami ba mapumahang na mapamasira sa aura na ba ising sa ibi makaksana. Miram le na sige asaba sibuk po pinabahay na malem lay maimamahag mafamda pibiribani. Masibo karak kang halabadi malem lay maimamahag iteng takol kanana tahabang ang gani. Krak kang lariba ising sabi ising asibo hanugom na halan bido na ising sabi asibo asok apan ate akayaw do na layhan biraro. Paganito amay batolen nanayay ko'y na pangtok siyagi. May siya masi amay batolen yatang tao tarak liba dumak tauraga kodak ta ising sabi krak kang luraba ising singala jara matanta ising hanjan jarak lang. Joy ising liya pala ito na tayo. Amay ba tolay na su amuk layo ay raba may sing na surong da ko'y na tupagalay ba na mapangi kari toli karam tauri hay ba duk hang draba na ay na lirong tenjay ahum ay kuday kwang set matol da ki may na mabusu kapli ba duk itamakta ay bong happy ganing.
nanay oiba ay koibu haudok pirakpa kari takpigadabano amaiba tolena miram lena sibu ngapi sendibada asauba thaudang lohbirado maisau ahumna maisau ahumgi pangal thaunana natrabati kanana su thingba ngamlaroi amaiba tolenga maisau ahum asiga pukmen pawminarami madugi matungda tolena ya thangtau thabadagi maisau ahum asi masida chathoktuna leiramagi muhutta makhoi paiduna setkhre kadai waida mioija kangrupna leirariba mafam aduda tolen hana mioija kangrupna leiramba sana kunung masigi mayai makta leplaga mahangna akoibadu bu yengna asumna hairi mafam asida mioija kangrup putumna takna yong kayong kibagi damakta mioi tak haidun aina ming tholarabani mafam asida taibang pan ba jibat kanamatasu matung tabad laiba ngamladaba oirasanu masigi sana kunung sina miram lengi kham thenglaba sibu asangba amana ngakpugum ngakpi senbiduna laiba oirasanu haiduna amaiba tolen masilda wai kaya si hairamduna panthaba tauda sumthang singoi ngangoiba singlai adugi manamda tongna mafam asibu thadok lam awang mai kai pangna paiduna sathirami